Ayan. Pasa. Okay. Wala namang siya. Okay. Boys tayo. Birthday. Date. Date na. Date. Date, akala nyo man! No, Date akala na nyo sabi ko. man! Date ha. Birthday. Date. Meron pa nito. Tagan mo pa, wala na kakain. That's great! Happy birthday to you. Happy birthday! Happy Jewel, before you blow your candle, mommy, daddy, birthday wish po muna. Plano ko talaga yun. Yung braso. Ayaw nga! Mapinis! Naiyak si Jollibee! Happy birthday, Jewel, and Donald Tree! Blow your candle, in 3! Ayan, of course, sa best po, Jollibee, balita ko ay meron din birthday wish para kay Jewel. Happy birthday to you. Three wishes. Happy birthday. No. Para kay Jewel. Yum. Maganda. Ang sexy na kay Mommy. Kaya nga sinabi ko. Ayan. Siyempre, para sa second birthday wish para kay Jewel, siya yung sulit pa. Uwi ka na ba? Ano lang, mamaya. Nandiyan si Echo. Guys.